kasihan. Kerja cuma tukang soto yang berdagang di pemirsa. Di spot ini saya putuskan untuk adu nyali saya seorang diri. Silahkan Mbak Hadi tinggalkan saya seorang diri, tapi jangan jauh-jauh Pak Hadi. Kenapa emang? Ini udah tengah malam dan ini kan bukan di tempat yang kita tahu gitu, takutnya berbahaya. Jadi Mbak Hadi tetap di dalam mobil aja. Ya. Jelas, saya juga selalu di dalam mobil. Oke Mbak Hadi, silakan. Oke, mungkin saya pulang seorang diri. Ya. Berarti Bang Hadi. Allahu Akbar. Pemirsa, saya merasakan merinding yang sangat luar biasa. Karena apa? Karena di sini tempat bekas ditemukannya mayat. Bukan mayat sembarangan, tapi mayat yang sudah seperti mumi, sudah seperti fosil. Orang-orang bilang. Ya Allah, kasihan. Semoga almarhum Allah ampuni segala dosa-dosanya. Allah terima di sisi Allah tempat yang terbaik. Ya, kita doain semua teman-teman ya untuk kakek ini. Saya muntah teman-teman. Karena apa? Karena bau busuk. Mohon maaf lahir batin ya, bau busuk di sini tuh. Bau busuk. Sangat-sangat bau busuk, teman-teman. Ya Allah. Jadi tahun 2017 ini rumah ada yang menghuni. Saking takutnya itu orang yang menghuni, setiap sudut rumah ini ditempelin surah Ayatul Kursi supaya menjadi azimat, penangkal dari setan-setan yang gentayangan di sini. Tapi entah kenapa orang itu akhirnya kabur juga dan bangunan ini sudah terbengkalai bertahun-tahun. Terakhir tahun 2017 berarti sudah 8 tahun. Sudah 8 tahun ditinggalkan. Ya Allah. Sudah 7 tahun berarti. 2024 sekarang. Sudah 6 sampai 7 tahun ini bangunan ini tinggalkan, ya Allah. Dahulunya kejadian penemuan mayat itu ditemukan pada tahun 2007. Seorang kakek berusia 70 tahun meninggal karena tukak lambung. Entah karena dia sering ngerokok atau sering ngopi, sering ngudut, sering ngeteh. Intinya dia meninggal karena tukak lambung. Mungkin karena hidupnya juga mengirit. Karena dia seorang diri di sini. Kemudian dia kerjanya cuman itu, teman-teman. Ya Allah, kasihan. Kerja cuma tukang soto yang berdagang di
taman kanak-kanak. Tuh kakek itu. Jadi bapak itu setiap hari jualan soto, dorong gerobaknya di TK. Dan pembelinya itu rata-rata ibu-ibu yang ngejagain anaknya di TK. Sambil dorong, keringetan, udah kurus, pakai anduk dia di bahunya, sudah membongkok. Wajar ya, usianya sudah 70 tahun. Beliau berjualan tanpa mengenal letih dan lelah, mendorong gerobaknya dengan bannya yang sudah separuh kempes, sambil bilang soto ayam, soto babat. Dorong lagi dia, soto ayam, soto babat. Allahu Akbar, ada yang batuk. Mungkin sesekali dia batuk di mangkok sotonya. Allah. Teman-teman tahu kan kalau kakek batuk bisa jadi itu keluar dahak. Mungkin itu yang bikin sotonya enak. Kakek itu mengeluarkan dahak yang asin sebagai pengganti micin. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Kemudian bapak itu memasukkan kol, tomat, dan juga beberapa mie bihun dan mie kuning. Ada yang diberi irisan daging sapi maupun kulit kikil, kemudian tambah risol, atau separuhnya lagi diberikan daging ayam, teman-teman. Ya Allah, kasihan. Setelah peninggalan kakek ini, di TK tersebut sudah tidak ada lagi berjualan soto. Ibu-ibu merasa kehilangan, karena biasanya makan soto sambil menemani anaknya sekolah, kini tidak ada lagi soto yang begitu gurih, rasa dahak. Karena kakek itu batuk. Assalamualaikum. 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 Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ada suara. Dengar nggak teman-teman? Suara batuk. Suara kayak kakek nih. Kek. Kakek siapa kamu namanya? Kamu kakek siapa namanya? Kakek siapa namanya? Ada suara. Siapa? Ada suara, tapi saya tidak jelas ini mendengar apa gitu omongannya. Kayak suara batuk, teman-teman. Ya Allah, ya Allah. Keluarin kayak dahaknya, keluarin dahaknya itu. Jangan ditelan aja, jadi emut-emut. Jorok. Batuk berdahak kok ditelan.
Ya Allah, ilahi Tuhan kami. Allahu Akbar. Alhamdulillah ini ekstensinya tidak ada gangguan yang berarti yang mengganggu kenyamanan saya di sini. Untung saya teman-teman. Sepertinya kakek ini memang hanya bersuara-suara aja, tidak mengganggu, tidak parah gangguannya dah. Tapi pada saat saya eksplorasi, saya nggak tahu kenapa dia ini mencekik saya. Apa karena dia ini tidak senang dengan Bang Hadi? Tapi kenapa saya dicekik ya? Apa karena apa karena kita ludahin waktu di atas itu? Memang saya dan Bang Hadi meludahi itu pocong. Karena pocong itu nangkring, kita ngeliat ubun-ubun tuh pocong, teman-teman. Ikat sama tali pocong. Ya Allah, merinding saya menceritakannya. Ada yang gerak. Tuh. Ada yang bergerak. Ada yang bergerak dari atas. Tepat di atas ini kayak ada bercak. Sepertinya ini kayu-kayunya sudah mulai lapuk dan ada ekstensi di atas ini. Saya curiga ini di atas ini masih ada mayat sepertinya di atas ini. Sudah kayak merinding teman-teman. Saya pengen muntah nih. Aduh, bau banget sini, bau busuk. Allah. Makin lama makin bau busuk, tak kuat saya. Aduh, mohon maaf teman-teman. Aduh, saya pengen muntah nih. Ekstensinya menyerang. Bau busuknya nih khas sekali. Bukan bau busuk kayak bau bangkai tikus ini. Bangkai manusia ini beda. Allah Akbar. Pak Hadi kalau bisa segera susul saya karena saya ini udah pengen pingsan. Bau busuk. Anjir, bau busuk. Bau anyir, bau busuk. Aduh ya Allah, pengen muntah.
pengen muntah saya. Di Allah, bau dalam kamar, anjir bau. Nah. Tiap kamar bau. Allah. Mahadi tolong jemput saya buruan. Bau ini makin mual, pengen muntah saya. Bang Heri, kenapa Bang Heri? Mual saya Bang Hadi. Pengen muntah saya. Cukupkan saja. Oke, pemirsa. Aduh, STC di sini fix bener-bener masih tertinggal bau busuk nih. Bener, apalagi di kamar. Di 2 kamar ini bener-bener bau. Saya nggak tahu di mana kamar yang ditemukannya mayat itu, tapi emang dua-duanya bau. Tercium sangat menyengat. Sampai saya pengen muntah tadi. Oke, pemirsa, jangan pernah percaya mitos dan tetap saksikan Horor Misteri setiap hari jam 9 malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.